Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'awalah wa sallim tasliman katsiran katsira wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin adada khalqihi ta'ala wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. يا حي قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير أصلح لنا شأننا كله. يا حي قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم آت نفوسنا تقواها اللهم آت نفوسنا تقواها اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك نفسا بك مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك يا رحمن يا مجيب السائلين. اللهم زدنا ولا تنقصنا اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وأثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا يا كريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita lanjutkan tazkirah subuh bagi mengisi kekosongan rohani, bagi menyiram kegersangan jiwa rohani yang tidak diisi, yang tidak disiram, dia akan kosong dan gersang. Akal yang tidak dikasih ilmu, kata ulama, akal itu akan sakit dan mati karena makanan akal adalah ilmu. Makanan akal adalah ilmu. Subhanallah. Kita bersama tazkirah yang mulia Al-Fadhil Buya Yahya Zainul Ma'arif yang pernah bertazkirah di Masjid Salihin 9 Januari 2020. Dah lebih setahun. Dia bertazkirah di sini. Tajuknya tentang nafsu. Kita masih bicara nafsu. Ini dicatat oleh Al-Fakir ya. Al-Fakir yang mencatatnya. Subhanallah. Di Masjid Salihin, tazkirah subuh 9 Januari 2020. Sebelum itu kita lihat di sini yang bahasa Arab itu qala asy-Syatibi. Syatibi itu ulama kenamaan yang lahir di Andalus, yang berkembang ilmunya di mana-mana. Al-Imam Syatibi, orang mengaji di universiti, kalau sebut Syatibi dia mesti tahu tuh, yang mengaji pengajian Islam. Kalau tak tahu berarti dia perlu mengaji lagi. Apa kata Al-Imam Syatibi rahimahullah? Summiyal hawa hawa. Kenapa hawa itu dikatakan hawa? Hawa bahasa Arab, hawa bahasa Al-Quran sudah dipakai ke dalam bahasa Melayu. Fahamkah orang Melayu itu hawa itu apa? Kenapa dikatakan hawa? Li'annahu yahwi bisahibihi ilan nar. Hawa yahwi. Hawa itu artinya penjerumus. Kenapa dikatakan hawa itu penjerumus? Karena hawa itu akan menjerumuskan tuannya ke dalam neraka. La haula wala quwwata illa billah. Hawa artinya yang menjatuhkan, yang membenamkan. Kenapa dikatakan hawa itu hawa? Karena orang itu akan terbenam dalam azab neraka. Subhanallah. Waruya hadza an Sya'bi. Sya'bi juga menyebutkan perkataan yang sama. Kemudian menurut Imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, Imam Ibnu Abbas ini sahabat Nabi yang bersama Nabi dari kecil, sahabat belia yang bersama Nabi dari kecil, bersama Rasulullah SAW. Apa kata Imam Ibnu Abbas? Imam Ibnu Abbas ini yang pakar Quran. Imam Ibnu Abbas pakar Quran, pakar tafsir, yang pernah didoakan oleh Rasulullah SAW, Allahumma faqihu fid din wa alimhu ta'wil. Kata Imam Ibnu Abbas, ma zakarallahu azza wa jalla al-hawa fi kitabih illa dhammah.
Setiap disebut perkataan hawa dalam Quran mesti tercela. Setiap ada perkataan hawa dalam Quran mesti ayat itu mencela hawa tadi. Itu kita sebut tadi itu surah apa, An-Nazi'at. Contohnya ya, yang sepatutnya jangan lupa ya. Fa iza ja'atit tammatul kubra yauma yatazakkarul insanu ma sa'a wa burzatul jahimu liman yara fa amma man tagha wa athara al hayata dunya fa innal jahima hiyal ma'wa, sampai akhir ayat. Baik, ini mukaddimah tadi itu ya. Mukaddimah itu tidaklah disebutkan oleh Buya Yahya itu di sini, itu tambahan saja untuk pengetahuan kita. Karena Buya Yahya bila bicara tentang hawa dia sudah faham hawa itu apa. Maka kita sebutkan tadi kenapa dikatakan hawa itu hawa, karena dia penjerumus. Kalau orang itu menurutkan hawa nafsunya, hawanya ada keinginan nak tidur, patut sudah bangun tapi dia nak tidur lagi. Itulah dia. Time bangun, time Quran, time tahajud, time zikir. Time zikir dia tidak berzikir berarti dia menurutkan hawa. Time Quran dia tak baca Quran, tak ada agenda Quran dia dalam 24 jam. Hawanya kuat tuh, strong tuh. Subhanallah. Apa kata Buya Yahya hafizahullah wa ahabbahu, bila sebut nama ulama ya, sebut nama ustaz, latihlah lidah mendoakannya hafizahullah wa ahabbah. Paling kurang hafizahullah. Ini adab dengan ahli ilmu, adab dengan ulama, adab dengan salihin. Bila sebut namanya hafizahullah, sebut namanya hafizahullah. Wa ahabbahullah, hafizahullah semoga Allah menjaganya, wa ahabbahullah semoga Allah mencintainya. Kita doakan dia, kita doakan Buya Yahya, doa itu balik sama kita. Kata malaikat yang kontrol Buya Yahya, ya Tuan Haji juga begitu katanya. Amin katanya. Hafizahullah wa ahabbahu, semoga Allah menjaganya dan mencintainya. Baik, apa kata Buya Yahya hafizahullah wa ahabbah? Jihad yang paling sengit adalah jihad berhadapan dengan hawa nafsu. Hawa itu keinginan ya, nafsu itu diri. Keinginan diri itu artinya. Inilah yang dikatakan jihad akbar. Dalam sejarah jihad itu ada dua. Jihad asghar, jihad akbar. Dicatat dalam sejarah, dicatat dalam karya-karya ulama. Jihad yang kecil asghar, jihad akbar jihad yang besar. Jihad akbar apa? Melawan kehendak nafsu yang tak baik. Nafsu tak nak pergi masjid, dilawan. Saya mesti pergi masjid. Tapi kalau nafsunya nafsu masjid itu sudah baik ya. Tapi pergi masjid, Quran tak pegang, berjihad lagi. Pergi masjid, tak mau menambah ilmu, berjihad lagi. Ke masjid saja tak selesai kalau tidak dengan Quran. Ke masjid tak selesai kalau tidak dengan ilmu. Seterusnya Buya Yahya hafizahullah wa ahbahu mengatakan angkara hawa nafsu yang lebih dahsyat dari 70 syaitan. Hawa nafsu yang belum dibentuk lebih jahat dari 70 syaitan. Syaitan itu dia menompang saja. Syaitan itu menompang, hinggap saja. Namanya pun dalam surah An-Nas Al-Khannas. Khannas itu artinya dia melekat saja. Tapi kalau tuannya menerima kehadiran syaitan tadi, kata ulama, syaitan itu akan beristana di hatinya, akan beranak bertelur di hatinya. Sepatutnya orang beriman tidak menerima kewujudan syaitan dalam hatinya. Dia kena peka, dia kena sensitif. Kalau dia terima, welcome dia. Nah itu nanti bila tengok ya, tengok ayat dalam surah Ibrahim
Bila tuan punya badan menghadap Allah dalam mahkamah Allah, nanti setan akan ikut sama. Setan sana membela diri, yang salah bukan saya loh katanya, lu yang salah. Tengok halaman 258. Tengok halaman 258 ayat 22. Ayatnya agak panjang sedikit. Wa qala syaitanu. Boleh baca ya? Halaman 258 ayat 22. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Surah Ibrahim ya. Surah Ibrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم نسأل الله العفو والعافية. وقال الشيطان, syaitan membela diri di mahkamah Allah. Lamma qudiyal amr, ini di mahkamah Allah ini. Innallaha wa'adakum, Allah berjanji kepada kamu, kata setan kepada ibunya, membelnya. Wa'dal haq, janji Allah itu benar. Wa wa'adtukum, aku pun mempengaruhimu dengan janji-janjiku yang tak betul. Fa akhlaftukum, janjiku tak betul, aku tidak menepati janji tapi kau turut. Janji Allah tepat tapi kau tak ikut. Kata setan, wa makana li alaikum min sultan, kerja saya anda atukum, saya coba mempengaruhi kamu, fastajabtum li, kamu akor dengan aku. Jangan ke masjid, jangan tahajud, jangan baca Quran, akor kamu. Fala talumuni, jangan salahkan saya ya. Walumu ampusakum, salahkan diri sendiri. Silap siapa? Pintar. Ini di mahkamah Allah. La ilaha illallah. Ma ana bimusrikhikum, sekarang saya tidak mampu menolong kamu. Wa ma antum bimusrikhi, kamu pun tak mampu menolong saya. Inni kafartu bima asyraktumuni min qabl, sekarang saya berlepas tangan. Ini terjemahan yang senang ya. Terjemahan yang senangnya, innal zalimina lahum azabun alim, orang yang zalim itu baginya azab yang pedih. Jelas ya. Inilah yang nanti akan berlaku. Ini kalamullah. Kalamullah itu ketepatannya penuh. Jangan diragukan. Zalikal kitabu la raiba fih, la raiba fih. Jangan ragu. Hudan lil muttaqin. Belum lagi ayat lain nanti ya. Ini baru kita lihat satu ayat. Tuh, beberapa hari yang lalu kita sebut ayat-ayat kesyaitanan karena disemak. Kita bermusuh dengan dia, kita karena tahu. Jangan dah di mahkamah nanti, oh rupanya katanya. Dan di mahkamah Allah nanti, baiklah ya. Kita lihat apa yang dikatakan oleh Buya Yahya ini. Jihad itu jihad akbar. Bahaya nafsu yang jahat itu lebih daripada 70 syaitan. Syaitan itu menumpang saja. Kita dah cakap kalau level nafsunya ammarah bisu, partnernya syaitan iblis. Jadi apa tugasnya? Tugasnya menukar status nafsunya. Kalau tidak bertukar dengan nafsul mutmainnah, dia tetap akan jadi tewas, jadi mangsa. Yang dibela Allah, yang diprotek Allah, orang yang mencintai Allah, mempunyai label nafsul mutmainnah. Itulah kita ini berjihad, jihad akbar. La haula wala quwwata illa billah. Jihad hawa nafsu yang sangat penting ialah melawan ego atau ananiah. Kata Buya Yahya, ego. Dia nak tidur dia. Lawanlah.
Dia nak pegang Samsung. Lawanlah, peganglah Quran. Peganglah Quran. Karena lawan. Ananiah tu ego. Bahasa Arabnya anak. Daripada anak. Diambil pada anak. Anak jadi Ananiah. Senang bahasa Arab ni ya. Anak saya. Ananiah tu ego. Balik rumah tengok isteri pegang Quran. Alhamdulillah. Tapi kalau isteri tak pegang Quran, karena dibimbing dia baik-baik. Kalau dia tak mau, berarti dia tu Ananiah dia. Dia akan tewas nanti. Nafsu amarah menghias keburukan dengan kebaikan. Nafsu amarah tu yang tak baik tu baik. Yang baik tu tak baik. Baik kan baca Quran? Baik. Alhamdulillah. Ada harapan nafsunya berubah. Baik kan baca Quran? Tak payah baca Quran. Padahal Quran ini solusi ya. Quran ini solusi hudan lil muttaqin. Panduan bagi ahli takwa. Panduan tidak diikut. Panduan tidak disemak. Macam mana? Subhanallah. Subhanallah. Sementara syaitan bekerjasama dengan nafsu jahat tadi, sehingga solat fajar pun katanya yang datang sembahyang fajar pun terkadang jadi habuan nafsu yang jahat. Dia datang sembahyang subuh, tapi ternyata yang menyuruh dia sembahyang subuh tu musuh tadi. Pergilah, orang tu pun merasa alhamdulillah dapat sembahyang subuh. Dia merasa okey, tapi dia tak semak dirinya. Adakah faktor dia menyuruh sembahyang subuh tu memang Allah dan malaikatnya? Dia berinteraksi dengan malaikat, karena kita ada sebut ya, bila nafsu baik itu nafsu mutmainnah, partnernya malaikat. Berarti dia mau ilmu. Kalau ada majlis ilmu, duduklah sekejap. Jihad Anda adalah melawan ananiah, keegoan. Kalau jemaah yang rajin ya, nanti tengok di YouTube masih ada tuh ceramah Buya Yahya di Masjid Salihin 9 Januari 2020. Cari saja. Kenapa yang lain boleh dicari, ceramah tak boleh dicari? Itu ego nanti. Yang lain dicari-carinya. Ceramah yang mengubat jiwanya tak dicari. Jihad Anda adalah melawan ananiah, keegoan. Jika Anda terlihat ada ingus di atas meja, Anda merasa jijik. Contohnya ini meja, ada ingus di sini, kita jijik melihatnya. Lantaran ingus itu tersebut ingus orang lain. Tapi kalau ingus ini ingus Anda sendiri, Anda tak jijik. Itu contoh ego dalam ceramah Buya Yahya. Coba lihat keegoan iblis terkutuk. Tidak akur dengan perintah Rabb Al-Maula Subhanahu wa taala, disuruh sujud kepada Adam, dia tak mau, ego. Iblis mendakwa ana khairum min better than him. Ana khairum min, saya lebih baik daripada Adam. Surah Al-A'raf ayat 12. Malah iblis menggoda ustaz adalah bertaraf ustaz, dia cakap. Ustaz pun tak terselamat, dia cakap. Yang menggoda ustaz tu iblisnya ustaz pula katanya. Pintar, iblis pintar. Levelnya tinggi pula level yang ditugaskan. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula, nas'alullah al-'afwa wal 'afiyah. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinik. Ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala ta'atik. Kita akan selalu kembali kepada Allah, kita akan bermuhasabah. Katanya ustaz itu juga tidak selamat katanya. Yang menggodanya ustaz pula katanya. Kata Buya Yahya, tidak akan masuk surga siapa yang terdapat dalam hatinya walaupun seberat zarah daripada sifat kibir. Kibir itu takbur ya, ego tadilah. Kibir itu takbur.
kibrun, takbur. Kibir atau takbur, sombong adalah termasuk induk dosa besar. Kenapa tak mau belajar? Ego. Kenapa tak mau bertanya? Karena keadaan ego. Kenapa tak mau runding, tak mau tukar pikiran? Kalau diri bermasalah, carilah insan yang boleh menyelesaikan masalah. Tanyalah. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun, kata dalam Quran. Kalau kamu tak tahu, tanyalah. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyalah ahlu dzikir, orang yang berilmu, kalau kamu kurang ilmu. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyalah ahlu dzikir itu kalau kamu tidak tahu. Subhanallah, subhanallah. Ego induk dosa besar. Maka sangat penting sekali memberi prioriti untuk memerangi dan menumpas penyakit kibir tadi, takbur tadi. Kita kena tumpas, kena lawan dia. Karena itulah sifat utama iblis. Saat disuruh sujud kepada Adam dia tak mau, dia ego, hancur dia. Bila dia sudah hancur, dia ingin menghancurkan anak Adam. Dia janji, dia berikrar di hadapan Allah dah. Hal ini terutama sekali pada penuntut yang masih dalam peringkat awal, katanya perlu dilatih tuh, dibuang sifat ego tadi. Dalam hal ini perlu juga dirujuk doa-doa perjalanan ke masjid. Nanti kita akan share ya. Allah doa perjalanan ke masjid cantik sekali. Allahumma inni as'aluka bihaqqi sa'ilina 'alaika wa bihaqqi amsyaya hadza ilaika fa inni lam akhruj asharan wala bataran wala ri'an wala sum'ah innama kharajtu tika sakhatika wa tika mardatik fa as'aluka an tunqidhani minan nar wa an taghfira li dhunubi innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Itu ayat menumpas ego tuh. Hadis menumpas ego. Doa perjalanan ke masjid terdapat dalam hadis riwayat Al-Imam Ad-Darimi rahimahullah. Umar bin Khattab pernah mengeluarkan kata-kata emas, ungkapan emas. Apa kata Umar bin Khattab radhiyallahu anhu? Semoga Allah merahmati siapa yang menyingkap keaiban diriku kepada diriku sendiri. Rahimallahu rajulan ahda ilayya uyubi, katanya. Umar sebagai pemimpin negara mengumpulkan sahabat-sahabat senior. Apa kata Umar? Tolong sebut kelemahan Umar. Sahabat-sahabat senior dikumpul di depan Umar macam menteri lah ya. Jangan segan, tolong sebut kelemahan Umar. Hebat Umar. Pembesar-pembesar ulama-ulama sahabat di depannya, jangan segar menyebut kelemahan Umar. Seorang kritik ini, semua cakap. Lalu Umar mendoakan, semoga Allah merahmati orang yang menunjukkan kelemahan diriku terhadap diriku sendiri. Rahimallahu rajulan ahda ilayya uyubi. Kalau sifat Umar ini boleh kita terapkan ya selamat hidup. Kenapa? Setiap kita banyak kelemahan. Orang yang positive thinking, bila diingatkan tentang kelemahannya dia berterima kasih. Jazakallahu khairan. Ini dari bawah nih. Sekurang-kurangnya Anda perlu berterima kasih kepada teman yang menolong Anda menyingkap keaiban diri Anda. Doakan, pujilah dia, sebutlah jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan. Barakallahu fiik. Sanjung dia, balas dia dengan doa. Sama ada direct ataupun indirect. Ataupun balik rumah doakan orang tuh jazakallahu khairan. Tak mesti face to face. Sebut, dengar oleh diri sendiri, didengar oleh malaikat. Malaikat yang Anda doakan, orang tadi ada malaikatnya. Malaikat yang Anda doakan orangnya, malaikat yang incas menjagakan orang yang Anda doakan, dengar doa itu. Jazakallahu khairan barakallahu fiik. Begitulah ya. Nota ini terputus pasal tadi printer baulah Pak. Baru satu muka surat 2 dia mau ego tiak. Jadi kita sambung lagi besok lusa insyaallah ya. Ini terputus. Tapi inilah hidangan rohani, santapan rohani yang disampaikan oleh Al-Fadil Buya Yahya hafizahullah wa ahbahu di Masjid Salihin
9 bulan Januari 2020. Baru setahun lebih sedikit saja di Masjid Salihin. Buya Yahya hafizahullah juga berceramah di Masjid Serusub, berceramah di Madrasah Al-Falah. Ceramahnya masih ada di YouTube. Boleh diikuti nanti ya. Begitulah, mudah-mudahan kita doakan Buya Yahya ini semoga Allah merahmatinya, mencintainya, dan semua orang yang menyukainya dan semua orang yang disukainya. Ya Allah, rahmatilah Buya Yahya dan orang yang menyukainya dan orang yang disukainya. Dua-dua ya. Orang yang mencintai Buya Yahya termasuk kita mudah-mudahan, dan orang yang dicintai oleh Buya Yahya juga mungkin jutaan orang ya. Allahummarhamhu wa man ahabbahu wa ahabba. Itu saja doanya. Ya Allah, rahmati dia dan orang yang mencintainya dan orang yang dicintainya. Sama juga kalau kita mendoakan doa, contohnya siapa-siapa ya, ustaz yang sudah meninggal, Ustaz Ismail Kamus ke Allahummarhamhu wa man ahabbahu wa ahab. Ya Allah, rahmatilah dia dan orang yang menyukainya dan orang yang disukai oleh ustaz itu. Begitulah ya, mudah-mudahan kita termasuk orang yang disukai oleh ulama. Amin rabbal alamin. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa adina wa ad'ana ya karim. Allahumma aktub lana kullal khair. Allahumma aktub lana kullal khair biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ihfazna min kulli su' wahfazna min kulli makruh wahfazna wahfaz sultanana wahfaz sya'ba Brunei wahfaz as-sakinina fi Brunei Darussalam wasyu'ub al-islamiyah syarqan wa gharban ya wajibas sa'ilin ya hayyu qayyum rahmatika nastaghis aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain ati nufusana taqwaha. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.